tha bhagavato arahato samma sambuddhassa namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassaဒီနေ့ရန်ကုန်မြို့ UN WIP office မှာဓမ္မ workshop အနေနဲ့ပုံပေးရတဲ့ခေါင်းစည်းက recognizing boundaries with boundless heart တစ်ဖက်က boundary တွေအများကြီးပဲနော်တစ်ဖက်က boundary အများကြီးအလွတ်လွတ်တဲ့နေရာမှာပိုသိတာတော့လို့ကျင်တဲ့ဟာတွေလို့မရတဲ့ခါတိုင်း you come up against barrier also some barrier limits တွေပေါ့အများကြီးပဲတချို့ဟာတွေကကိုရုံးရဲ့ limit တချို့ဟာတွေ budget ရဲ့ limit တချို့ဟာတွေကအဲ့ဒီ society ကို operate လုပ်တဲ့ society ရဲ့social perception တွေသူတို့ရဲ့ limit တချို့အချတော့လူသားရဲ့ capacity limit အဲ့ဒါမျိုးတော့ limit အများကြီးရှိတယ်ဒီကြားထဲမှာUN နေနဲ့ဆိုအတိမပြောရတာကနိုင်ငံတွေမတူဆိုတော့ဒါတွေသူက nation state ကိုအခြေခံပြီးတော့လုပ်ထားတာဟုတ်အဲ့ nation state ရှိတာလည်းပဲသူက limit တစ်မျိုးပဲမရှိလည်းပဲသူကမရဘူးဒါဒီလောကလုံးကိုအုပ်ချုပ်တဲ့ဟာကဒီလို smaller unit တွေနဲ့လုပ်တဲ့ခါကျတော့သူကရတယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်လူသားတွေနဲ့က limit အောင်မြောက်များစွာနဲ့တွေ့ကြုံနေရတာကိုယ်တိုင်ဆိုရင်လည်းတစ်ခါအိမ်ကနေပြီးတော့ယုံလာတာယုံတော့မရဘူး energy ကဘယ်လောက်ထိ limited ဖြစ်နေတော့ယုံကြတဲ့အခါမှာတစ်ခါလူကခြေကုန်လက်ပန်းချနေအဲ့လိုဖြစ်အဲ့တော့ limit တွေအဲ့လောက်များနေတဲ့နေရာ boundaries တွေအဲ့လောက်များနေတဲ့နေရာမှာကိုကဘယ်လိုလုပ်မှာတော့ဘုံCentral Europe ကို10နှစ်ကျော်ပြီနှစ်စဉ်ကြွတာအထူးဖြင့်Hungary ဆိုပထမကမ္ဘာစစ်နဲ့ဒုတိယကမ္ဘာစစ်မှာဂျာမန်ဘက်ကနေပြီးတော့ပါဝင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဆို Austro-Hungarian နဲ့သူတို့သွားကြည့်တဲ့အခါမှာ limit တွေဘယ်လောက်များတော့ဆိုတာလေအများကြီးကို frustrated ဖြစ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေစစ်ပွဲလည်းပဲသူတို့စီမှာအစဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီဟာနဲ့ပထမကမ္ဘာစစ်နဲ့ဒုတိယကမ္ဘာစစ်မှာဖြစ်ပေါ်ခဲ့တဲ့အတွေ့အကြုံနဲ့အဲ့အတွေ့အကြုံတွေကြောင့်မလို့စစ်ရှုံးတဲ့နိုင်ငံတွေနဲ့သူများကသူတို့ကိုဟိုဖြတ်ပြီးတော့ဟန်ဂေရီလူမျိုးဆိုရင်ခုချက်ထဲမှာလည်းရှိတယ်ရိုမေးနီးယားထဲမှာလည်းရှိတယ်ရိုမေးနီးယားမှာဆိုရာနှုန်း30လောက်ရှိတယ်လို့ပြောတယ်ဆာဗီးယားထဲမှာလည်းရှိတယ်အဲ့လိုမှတော့သူ့ကိုပြန်ပြီးတော့မထူနိုင်အောင် aggressive မဖြစ်အောင်ဂျာမနီကိုမဟာမိတ်တွေလှုပ်တယ်လို့လှုပ်တယ်အဲ့လိုလုပ်တဲ့ခံကြတော့အဲ့ limit တွေကိုမကင်တွယ်တတ်ရင်သူကအများအားဖြင့်ဒေါသဖြစ်တယ်စကားပြောလိုက်ပြီဆိုရင် history အကြောင်းပြောမလား science အကြောင်းပြောမလားအခုလောလောဆယ်ဖြစ်နေတဲ့အကြောင်းမလားပြောပြီဆိုရင်သူတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာ there is nothing except frustration ပဲရှိဒေါသနေအဲ့တော့အပြင်မှာမလွဲမသွေကြုံရတဲ့ boundary တွေရှိတဲ့ barrier တွေရှိတဲ့ limitation တွေရှိတယ်အဲ့ကြားမှာကိုကမကင်တွေ့တဲ့ခါကျတော့အဲ့ barrier တွေကပို့ပြီးတော့ကြီးတယ်ဘာဖြစ်လို့တော့ကိုက multiply လုပ်လိုက်တာသူ့ကင်တွေ့တဲ့နေရာမှာအဲ့ barrier တွေနည်းသွားအောင်မလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကဘာမိတ်နာတော့ဆို limit ရှိတဲ့လောကကြီးထဲမှာ limit မရှိတဲ့
စိတ်စွမ်းရည်နဲ့နှလုံးသားစွမ်းရည်နဲ့ operate လုပ်နိုင်ရမယ် this is the only way လောကကြီးက limit တွေရှိတယ်ဆိုတာကိုအဘိဓမ္မာထဲမှာပရိဒ္ဓဓမ္မဆိုဒါတော့ကြားဖို့နဲ့ကြားဖို့လိုက်မယ်ကိစ္စပရိဒ္ဓဓမ္မဆိုတာဘုံတို့ရရှိထားတဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်နဲ့ဒီစိတ်ခါတဲ့သူက limit တွေနဲ့အစားတော့ဆိုရင်လည်းပဲစားထားတဲ့မနဲ့စားမကြခင်သူ energy ကကုန်တော့သူ energy က limited ဖြစ်တယ်နောက်မစားဘဲနဲ့ချက်ပြီးတော့ဒီတိုင်းထားရင်အဲ့ဒီအစားတော့လည်းပဲဘလောက်ကြခံနေတော့ it has expired date အဲ့ဒါလည်းပဲ limit ရှိတယ်အဲ့လို limit ရှိတဲ့နေရာမှာအသက်ရှင်ရတာတဲ့ဒါပေမဲ့ဒီသဘောတရားတွေကိုနားလည်ပြီးတော့ကိုချင်းစာနိုင်နေဆိုရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့နှလုံးသားက limitless capacity ဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒါအပမာဏဓမ္မပါဠိလိုဒီဟာတိတ်မလို့ဘုံကို whiteboard တင်နာချပေးပါလား whiteboard လေးချပေးပါဒီဟာလေးရှေ့ကိုနည်းနည်းလေးရွှေ့ပြီးတော့ဒီနားလေးကို whiteboard လေးချပေးတယ်ဘုံကရေးချင်တယ်လေးတယ်အမြုပ်သားလေရပြီအဲ့ဒါဆိုရကတ်ထားလိုက်အဲ့ဒီဟိုနောက်ကတ်ထားလိုက်ဟုတ်ပြီပိတ်တော့ကောင်းတယ်ပိတ်ရင်အဲ့ဖွင့်ချတော့ပုံမြင်เอาของเขาผมว่าป่าเลยเอาของ1 2 3 chảได้ทีนี้นะถ้าผมไม่เห็นจีนไหนวันปีเก้าไปหนึ่งအဘိဓမ္မာမှာလောကကြီးကိုလေလောကကြီးကိုဘုံတို့ဟိုအင်္ဂလိပ်လိုဆိုရင် triad ခေါ်တာပေါ့ triad ပါဠိလိုကျတော့တိကဆိုတာသုံးခုခွဲပြီးတော့မြင်တယ်ဟာ triad အနေနဲ့မြင်တယ်မြင်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုမြင်ပရိဒ္ဓဓမ္မဆိုတာကဟိုပရိတ်တရားမှာပါတယ်ပရိဒ္ဓအတိုင်းပဲဒါပေမဲ့အတိပ္ပယ်ကတခြားစီဒီပရိဒ္ဓက limitation ဓမ္မက nature the nature of limitation ဒီလောကရဲ့ထဲမှာအပြင်ဝတ္ထုက limit ရှိတယ်အဲ့ဒါဘုံပြောခဲ့ပြီးအစားဒီပန်းအရန်လှတယ်ဘလောက်ချက်ခံနေသူ limit ရှိတယ်မနဲ့စားခဲ့တယ်ဘယ်နှနိုင်ခံမနေ့ညတညလုံးနားခဲ့တယ်အဲ့ဒီ recharge လုပ်ထားတဲ့ energy ဘယ်လောက်ထိခံတယ်အကောင်လုံးက limit ရှိတယ်ပရိဒ္ဓဓမ္မနော်ဒါ limitation
limitations အဲ့ limitation ရှိတဲ့ဟာကိုတကယ်တော့လူတစ်ယောက်ကသူ့ရဲ့စိတ်ကိုတည်ငြိမ်အောင်လုပ်ရင်စိတ်ကိုတည်ငြိမ်အောင်လုပ်နိုင်ရင်တဲ့တမာတိတစ်ခုတည်းပဲ concentration တစ်ခုပဲတိုးလိုက်ဒီရောက်လာပြီသူ့ရဲ့ capacity ကို limitation မပြောင်းမဲ့သူ့ရဲ့ capacity ဒီ limitation တွေကို handle လုပ်တဲ့နေရာ manage လုပ်တဲ့နေရာမှာသူ့ရဲ့ capacity ကိုသူက enlarge လုပ်လိုက်တယ် enlarge capacity increase capacity increase capacity သူလည်း limit ရှိသေးတယ်ဒီအားကြတော့ဒီ limit ကပရိဒတ်ဆိုတာက small တဲ့သေးငယ်တယ်ပေါ့ capacity small သူ limitation ပိုများဒီမှာကျတော့ capacity ကိုမြင့်လိုက်တာနဲ့ဒီ limitation တွေကိုကင်တွယ်ရတဲ့ဟာကပိုလွယ်လာတယ် limitation တော့မပြောင်းဘူးဒါပေမဲ့သူ့ကိုနားလည်နိုင်စွမ်းသူကို handle နိုင်စွမ်းသူကို cope နိုင်စွမ်းအဲ့ဒီဟာကအများကြီးမြင်လာတယ်အပမာဏဆိုတာကပမာဏကအတိုင်းတာအကမရှိဘူးဒီမှာကျတော့အတိုင်းတာမရှိဘူးဒါကျတော့ limitless ဖြစ်သွားပြီlimitless ဖြစ်သွား limitless ဖြစ်သွားဆို inner transformation ဖြစ်ရတယ် inner transformation ဒီမှာကျတော့ concentration ကိုအခြေခံတယ်ဒီမှာကျတော့ attitude နဲ့ဒီ transformation ခန္ဓာကိုယ်နဲ့စိတ်နဲ့ transformation ဒီဟာကိုအဓိကထားပါတယ်ဒီနေ့အပမာဏဓမ္မဆိုတာကအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုပြောတာအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တွေအိမ်မှာလင်မယားနှစ်ယောက်တယောက်ကိုတယောက်နားလည်နေစွာက limit ရှိအဲ့ဒါကြောင့်အမြဲတမ်းသတိထားနေရတယ်အမြဲတမ်းစိတ်မဆိုးအောင်နေရတယ်ပြီးရင်focus ပြောင်းရတယ်ကလေးတွေရလာဆို focus ကလေးတွေရောင်းသွားတဲ့ခါကျတော့ကလေးရလာတဲ့ခါမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့မိဘရဲ့စိတ်နဲ့တူပေါ်မှာတူပို့ပြီးတော့သီးခံနိုင်တယ်ဆိုတာဒါကိုယ့်ရဲ့ capacity ကိုမြင့်တာကလေးကမြင့်ပြီးဒီနေရာကျတော့အပမာဏကျတော့အတွေ့အကြုံတစ်ခုလုံးကိုပြန်စဉ်းစားပြီးတော့ဥပမာသတိပဋ္ဌာန်ဆိုသတိပဋ္ဌာန်နဲ့ပြန်ကြည့်ရတယ်တခုမှထွက်မပြေဘူးဒီ limit ကိုတွေးတဲ့အခါမှာဘုန်းတို့ကထွက်ပြေးတဲ့အခါထွက်ပြေးတယ် fight and flight လုပ်နေတယ် fight and flight ကဒီနေရာမှာရှိတယ် what do we fight we fight with limitation ဒီဟာအရန်လို့ချင်တယ်လို့မရဆိုတော့ခါတယ် struggle don't immorals in the struggle လည်းဖြစ်တယ်အပြင် struggle လည်းဖြစ်တယ်အပြောဆိုဖြစ်လာအဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့ fight and flight ကဒီမှာရှိချောင်းတာပြောတယ် fight and flight အခု psychologist တွေပြော fight flight and freeze က fight လည်းပဲကိုကမအောင်မြင်ဘူးမရအောင် flight လို့လည်းပဲမလွတ်ဘူးအဲ့ဒါ frozen ဖြစ်သွားတာဟိုကလေးတွေကြည့်တဲ့ frozen ဇာတ်ကားကြည့်ဘူးလားဘုံမကြည့်ဘူး summer school မှာကလေးတွေကိုတရားသင်ပေးပြီးတော့ဟိုတင်းတွေတရားထိုင်တာသင်ပေး Buddhist story တွေသင် ethics တွေသင်ပေးပြီးတော့နောက်ဆုံးနေ့မှာကဲသူတို့ကပြောတယ်သူတို့ presentation လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့လုပ်ချင်လို့ဆိုအဲ့ဟာတွေသူတို့ introduce လုပ်တယ်ဘုံမတို့ကိုယ်တိုင်လက်မှတ်နဲ့ကြည့်ရတယ်သူတို့ဆိုတော့ကမဟက်ကတာဓမ္မရောက်လာတဲ့အခါမှာကိုယ် capacity များလာတဲ့အခါကျတော့ fight and flight ကနည်းသွားလို့ပြောတာ understanding capacity မြင့်သွားတာ
မြင်သွားဒီရောက်လာတဲ့ခါဆို understand capacity က limitless pressure ကိုယူနိုင်တဲ့ stress ကိုယူနိုင်တဲ့ capacity က limitless တဲ့ခံနိုင်ရှိသွားတယ်သူရိုး resilient မကတော့သူ resilient ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုမသုံးတော့ဘူးသူကbeing at peace peaceful လို့သုံးတယ်ခန္တီဆိုတဲ့စကားလုံးကပါဠိလိုသုံးတဲ့ခါဆိုတော့တီးခံတယ်အဲ့လိုအထက်ပဲရတာပေါ့အဲ့ဒီစကားလုံးကလည်းပဲတခါတီးခံတယ်ဆိုတော့ဘာကြောင့်တီးခံရတော့အဲ့သူကမနိုင်လို့တီးခံတယ်ကိုယ်လေးတွေကဟိုစိတ်ညစ်ညစ်နဲ့စမ်းချက်ခံခန္တီစာတီးခံခြင်းတည်းလည်းကောင်းဆိုအဲ့ဒါကိုယ်လေးတွေကရှေ့မှာထပ်ထည့်တယ်ခန္တီစာမနိုင်လို့တီးခံခြင်းတည်းလည်းကောင်းမဆန်စကရစ်မှာကျတော့ခန္တီကိုတို့ကရှန်တီလို့အဓိပ္ပာယ်ထည့်တယ် peace လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်တီးခံနေရဆိုတာကဒီထဲမှာ accept လုပ်တဲ့ capacity ကသူကမပြည့်သေးဘူးတယောက်ကိုတယောက် if I accept you as you are လူတယောက်ကသူကဒီလိုရှိတယ်အဲ့ဒီဟာကိုလက်ခံလိုက်ပြီဆိုရင်ဒီထဲမှာကသူ့တီးခံဖို့ဟိုကိစ္စပေါ်မလာဘူးတီးခံဖို့ကိုမလုပ်တာလေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ I'm at peace with you တီးခံနေဆိုတဲ့စကားလုံးကိုကသူကတချို့ပြောတာတော့နည်းနည်းကို negative ဆန်နေလို့ပြောနေတယ်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့မတူတဲ့ဟာတွေကိုလက်ခံလိုက်ရင်သူကဒီခံ there's no question of tolerance so sometimes the word tolerance people think has negative connotation so acceptance and being at peace is this one the difference accept လို့ခိုင်းတာကြားတယ်ဆိုရင်ကြားတယ်မှတ်ပါကြားမှဆိုကြားတဲ့ဟာလေးကိုလက်ခံခိုင်းတာလက်မခံဘူးကြားတာလေးကိုမသိလိုက်ဘူးဆိုရင်အဲကြားတဲ့ဟာကိုမကြိုက်တဲ့စိတ်ကချက်ချင်းဖြစ်လာတယ်ဖြစ်လာပြီးတော့သူနဲ့ရံဖြစ်တယ်ကြိုက်တယ်ဆိုရင်တော့လည်းပဲအဲ့နောက်ကိုပါသွားရောကြိုက်တယ်ဆိုရင် you run after that object မကြိုက်ဘူးဆိုရင် you run away from that object so running တပြေးနေအိမ်ကနေပြီးတော့ရုံးကိုလာတယ်ခါကြက်လဲဆိုတာထိုင်တာတော့ကားပေါ်မှာပဲထိုင်တယ်ဒါပေမဲ့စိတ်ကပြေးနေတယ်စိတ်ကအဲ့ဒီမှာတွေ့နေရတဲ့အတွေ့အကြုံနဲ့ experience ကားကြတဲ့ဆို experience နဲ့ကို fighting လုပ်တော့ကိုကမရဘူးဟိုရှေ့ကကားလည်းမရှိဘူးနောက်ကားလည်းမရှိဘူးဘေးကကားလည်းမရှိဘူးဆိုတော့စိတ်ကအရန်ကိုညစ်သွားတယ်fight and flight အဲ့ဒီ mode ထဲဝင်ရင် energy အများအသုံးပြုတယ်တဲ့စိတ်ကလည်းပဲအရန်ကိုစိတ်ကလည်းအရန်ကိုလွင့်ပါတယ်တဲ့ restless ဖြစ်တယ်အဲဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓတရားတော်မှာဒီပရိဒတ်မှာ limitation နေပြီးတော့ limitless အပမနာဓမ္မကိုလာတာဘာနဲ့လာတော့ဆိုသူ့ရဲ့ instrument သူ့ရဲ့ pathway ကဒီမှာနေ mindless ဖြစ်တယ်တဲ့ဒီမှာနေ mindful ဖြစ်တယ်အဲ့နှစ်ခုပဲကွာတယ် being mindful being mindless being mindful ဆိုတာကတတိရှိတယ်တတိအခြေခံတယ် make and shape ဘာဆိုတော့တတိအခြေခံ the whole eightfold path is based on mindfulness ဒါတော့ဒီမှာကျတော့ mindless ဆိုတော့စိတ်တွေလွင့်နေတာပေါ့လုံတဲ့အလုပ်မှာစိတ်မရှိဘူးဒီစာအုပ်ထဲမှာဘုံဟိုtwo lines လောက်ဖတ်ပြမယ်နော် so for happy တဲ့နော်မို့ကတော့ဆိုတာက Google company က chief business officer တို့ university တည်တံ့ရှိတယ်နော်နောက်ပြီးတော့တို့ရဲ့ Google University မှာ mindfulness ကို leadership training နဲ့ပေးတယ် mindfulness မှာဈေးနေတာတော့မဟုတ်ဘူးနှစ်ပတ်ကို US ဒေါ်လာ 2000 charge လုပ်တယ်
စာမျက်နှာ226ပုံဖတ်ပြမယ်share ဟာလေးနည်းနည်းလေး background လေး Matt Killingworth of Track Your Happiness org ဒါကဟို .com တခု ran a study with more than 15,000 participants who reported sometimes minute by minute how they felt and what they were doing at the times. The study collected more than 650 reports and presented a profound discovery. Regardless of what people were doing at any given time, they were noticeably happier when they were fully present. Mindful ဖြစ်ရင်ပို့ပြောတယ်လို့ပြောတာလုပ်ငန်းခွင်မှာပဲ job satisfaction ရှိတယ်လို့ပြောတာ It didn't even matter what they were thinking about. It didn't matter if it was a present, a neutral or unpleasant thought. When they were focused outside the present, people were less happy. အဲ့ဒါကြောင့်ဒီဟာလေးကဒီသူရဲ့ conclusion နဲ့ဒီ bold letter က remember being fully aware of the present moment considerably increases your chances of being happy. That Buddha တရားတော်ထဲမှာနှစ်ပေါင်း2600ဒီကျင့်စဉ်တစ်ခုပဲရှိခဲ့တယ်သီလသမာဓိဖြင့်ဒီတစ်ခုပဲရှိခဲ့တယ်ဒါနလုပ်ရဲဆိုတာကဘေးကလူတွေရဲ့လူအပ်ချက်ကိုကိုယ်အဝဲဖြစ်တာအဲ့ဒါနဲ့ကိုယ်မှရှိဟာကို share လုပ်တာ tax တွေပေးတယ်သီလဆိုတာကဘေးကလူတွေကိုယ့်ရဲ့ကိုယ့်ကို restraint မလုပ်ဘူး control မလုပ်ဘူးဆိုရင်ကိုယ့်ကြောင့်တခြားလူတွေထိခိုက်ပျက်စီးတယ်စိတ်ညစ်တယ်ဆုံးရှုံးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကိုယ့်ကို control လုပ်တာဒါကလည်းပဲ mindfulness ပဲသီလဆိုတာဘာဝနာဆိုတာတော့တိုက်ရိုက်ပဲပေါ့ဒါကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အတွေးဒီ emotion တွေအဲ့ဒါကိုမိနစ်တိုင်းစက္ကန့်တိုင်းနားလဲဒီအထိကျင့်ကြံတာဒါနသီလဘာဝနာဆိုတာ mindfulness ပေါ်မှာမူတည်ကြအခုသိပ္ပံပညာကအားကောင်းလာတဲ့ခါကျတော့ဒီ neurologist တွေကတရားထိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာ mindful ဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်စိတ်တည်ငြိမ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အုံနောက်ကဘယ်လိုဖြစ်တယ် restless ဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အုံနောက်ဘယ်လိုဖြစ်တယ်အိမ်ကနေပြီးတော့ယုံလာတဲ့ကားပေါ်မှာတခါတည်းတစ်ချိန်လုံးစိတ်ညစ်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အုံနောက်ကဘယ်လိုဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေအကုန်ပြောနိုင်ပြီအဲ့လိုသိတဲ့ခါကျတော့စိတ်ကူရတာလည်းပိုလွယ်တယ်ကလေးလေးတယောက်ကဟိုကစားကွင်းထဲမှာရကြလေးတယောက်အသက်9 နှစ်10နှစ်လောက်သူနဲ့အရွယ်ချင်းတိတ်မကွာတဲ့ကလေးမလေးတယောက်ကိုဒီ American football ဟိုနဲ့ဘက်လေအဲ့ဟာနဲ့သွားရိုက်တာဘာမှမစင်မဆမ်းနဲ့ချက်ချင်းသွားရိုက်တယ်အရင်က aggressive ဖြစ်လာလူတွေကတော့ဒါ juvenile ဒီ detention center ပို့အောင်ပါဗောကလေးထောင်ပို့အောင်ပါဒါမဲ့ဒီတရားထိုင်တဲ့ meditation နဲ့ neurology ကိုလေ့လာတဲ့ psychiatrist တယောက်ရှိတယ်ကလေးတို့ကြီးသူကတော့မဟုတ်ဘူးတဲ့ဒီနေ့တိုင်းသွားရင်တော့ဒီကလေးရဲ့တဘွားလုံးပြတ်သွားမှာဟိုကလေးမလေးပြတ်သွားမှာဟိုကလေးမလေးကလည်းပဲ healing မရနိုင်ဘူးဒီကလေးကလည်းပဲဆက်လက်ပြီးတော့ဒီတယောက်ရိုက်ပြီးမကောက်နောက်ထပ်ကြီးလာတခြားလူတွေကိုကြီးတဲ့လူတွေကထပ်ရိုက်သူ့ရဲ့အုံနောက်ကို brain scan လုပ်ချင်တယ် brain နဲ့မှာ cyst တွေ့တာတဲ့ cyst လေးတွေ့တာဟိုရေအိတ်လေးတွေ့တယ်အဲ့ဒါခွဲပြီးတော့ရေအိတ်လေးထုတ်ရတဲ့ခါကျတော့ကလေးကအရန်ကိုသဘောကောင်းတဲ့ကလေးဖြစ်အုံနောက်ထဲမှာဘာတွေဖြစ်နေလဲဆိုတော့ခုသိဒါပေမဲ့လူတိုင်းက
brain scan မလုပ်နိုင်ဘူးအဲ brain scan လုပ်တဲ့ fMRI machine ကလည်းနေရာတိုင်းမှာမရှိဘူးမရှိတဲ့ခါကျတော့ဘုံဘုံကဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ဟိုက symptom တွေသိနိုင်တော့ symptom တွေသိနိုင်တယ်အဲ့ဒီဟာemotion ကိုကြည့်ပြီးတော့သိနိုင်တယ်လို့ဒါနီးတနည်းနေနဲ့အဲ့ဒါဘုံဘ emotion ကြောင့်အများကြီးဟော fMRI နဲ့လူတွေအုံနောက် imaging မလုပ်နိုင်ဘူးလေမလုပ်နိုင်တဲ့ခါကျတော့လူတွေ emotion ကို emotion ကိုပြန်ပြီးတော့ read လုပ်နိုင်စေ if you can read your own emotion you are scanning your brain ဒီစာအုပ်ထဲမှာ gene brain and emotions also ကထုတ်ပါတယ်ဒီစာအုပ်ထဲမှာပထမဆုံး chapter 1 ပထမဆုံး what is the passage emotion reflect our relation with the worldကိုယ် emotion အတက်ကြတယ်ဖြစ်အဲ့ဒီအတက်ကြဘယ်သူ့ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဖြစ်တာတော့ကိုယ့်ရဲ့ social environment ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဖြစ်တာဒါကြောင့်ကိုယ့်ရဲ့ relation to the world ဆိုတာဒါနဲ့ဖြစ်နေတာဒီ emotion ကဟိုအယောင်ဆိုးပြတာပေါ့နော် emotion reflect our relation with the world and play an essential role in our ability to adapt to environmental challenges environment က social environment ရဲ့နောက်ပြီးတော့ eco environment နှစ်ခုစလုံးအဲ့ဒီဟာကို adapt မလုပ်နိုင်ဘူးဘုံတော့မပြောင်းလဲနိုင်ဘူးဆိုရင်ပေါ့လက်မခံနိုင်ဘူးဆိုရင် survive မဖြစ်နိုင်ဘူး adapt လုပ်နိုင်တဲ့ species တွေက survive ဖြစ်တာပဲအဲ့ဒါကြောင့်တရားထိုင်တဲ့အခါမှာအုံနောက်ကဘယ်လိုအပြောင်းလဲရှိတယ်ဆိုတာကိုဘုန်းတို့ဗီဒီယိုကလစ်3ခုပြမယ်နော်ဟိန္ဒူရဝင်လာပါဘုန်းတို့ကြည့်ဒီမီလေးပယ်လိုက်ပါမှာဒါကောင်းမြင်ရအောင်ဒီမီလေးပယ်လိုက်ဒီအဓိကတော့ဒီတလုံးဟုတ်ပြီဟိုနောက်တန်းမြင်ရလားမမြင်ရဘူးထင်တယ်ဒီဖက်နဲ့တိုးရမလားဒီဖက်နဲ့တိုးပေးရမယ်တိုးရင်တော့ဒီရလေးပဲနည်းနည်းလေးဒီကနောက်ဆိုဒီတက်ကြည့်လို့ရဒီရှိမနေအနည်းနည်းရှိသေးတယ်ဒီပဲfull screen ဖြစ်အောင်လုပ်ပေးပါရတော့ရပါမှန်လားscreen ခကြည့်ကြည့်လို့ရလား full screen လို့ရရတယ်တလားဆိုရင်အခန်းထဲမှာကြည့်ပါမြင်ရပါတယ်အချိန်ကုန်မှဆိုလို့ရတယ်ဖွင့်လိုက်ပါစလိုက် The science of mindfulness နော် When people train in mindfulness what we see is the brain patterns changing. One thing that happens, for example, is the insula, which is part of the neocortex, which is associated with empathy, with experiencing your body as it is, rather than, as it were, getting into stories about the body, that begins to uncouple with the ventromedial prefrontal cortex. Now, that part of the cortex is very much associated with what you might call the narrative aspect of the self, that is, language, images, generating some adult stories about the self. And if these uncouple, what people are able to experience and what we see happening in the brain is the ability to activate the compassion centers, as it were, without activating the stories, which often turn into overthinking or rumination as people experience it. For people who are suicidal when they get depressed, they can recover really quite well, but then if a small amount of mood catches them unawares, not only
do they start blaming themselves and so on, but they get a lot of tunnel vision. In other words, they can't see solutions to their problems. And this happens very rapidly. We've shown in our laboratory work that it can happen in 10 minutes. We can use the electroencephalogram to measure the patterns in people's brains when their mood starts to go down. What happens is that you begin to see a neural signature in the brain that was there from long evolution and, as it were, correlated with running away from predators. Now this system switches on when we're trying to avoid even our own thoughts. So if you get a suicidal thought, you don't like it, what you do is try to avoid it, and it just makes the situation worse. Work by David Creswell in the United States has found that if people are not mindful, then the amygdala, the part of the brain that underlies fight and flight, the evolutionary old part of the brain, that tends to be chronically overactive. And what happens during mindfulness practice is it tends to damp that down, tends to naturally inhibit as you learn mindfulness. And that means that people are less likely to be, as it were, constantly stressed, rushed off their feet, but also they're less likely to respond to their own negative thinking, which, when people aren't mindful, tends to trigger these fight and flight responses. We've been working now on this for 8.5 years, and even work before that showed that mindfulness actually reduces the risk of depression by half in people who are the most recurrent depressed, people with 3 or more episodes that many other treatments have failed to treat. We also know that it's as good as antidepressants in doing that. Now, one thing that we didn't know 8 years ago is that repeatable? And we found it is repeatable, both in our lab and in labs around the world, in lots of different countries, have found the same result. And that's very confident, because what can be very frustrating in the field of psychological research is if you have one exciting result which doesn't replicate the next time you do a trial. Actually, we find now in 6 different trials with almost 600 patients done right across the world that actually those results hold up. There's initial spectacular results, actually, which we were totally surprised by at the time. Well, actually, they're no longer surprising. The professor Oxford professor of clinical psychology. I'm an Oxford Mindfulness Center, so that she, the division Tanashi, the road looked at a cool or the Cooper look. Depression, a jive people, relapses people, I do. Fellow Kuamaro. Say ne kuda, drunk in a kuda, now venture side effect a yamaka the Luria Makana. Kidney failure, the left the child side effect, the mood disorder, the popular yana, Adam, Adam, the new century catero, come to pure as pianist out him, the mindful way through depressions as out him. Young and no message was say long maduro. Ship up the Baku, Editanako, the chamber to Ari, the Jango Nanai, the Atai, but the Atai anything Jaro. A maro. The name tonight, Diana. The name tonight, Diana is wrong. When I bound house and now my Sunday Martina such out night, so goes and a child night. Goes and a child night, they are tiny. Go emotion go deep, darling. And the depression, do the way joker, low one, young. Janet do lazy and enjoy a dosage day and yeah, sure. Given to pure hand, they are also. Oh, now my Santa Nukushi gate. The Kugaro information go yabi so yen. Narrative aspects in narrative. Well, narrative suraka, who know, who did you whip and they have? What story did create loaded? But do a young that are now child. The last way no one live information based did. But do what in a night when now child. Information. The near my bureau have now say solo thing. Takaro, narrative set model. Narrative set error. Psychology, my rumination no call. Rumination. Mình làm mà sao nghe nó là baby to đó con này
ဟုတ်တယ်မလားမင်္ဂလာဆောင်ပြီးတဲ့ခါကျတော့အလုပ်တွေလည်းများအလုပ်မှာ stress တွေများဆိုတော့လိုက်မဖို့ဖြစ်ဘူးအဲ့တော့ဘသူများစိတ်ဝင်စားနေလည်းမသိဘူးဆိုတော့စိတ်ကကိုယ်အလိုလိုတွေးအဲ့ဒါတွေက ruminate လို့အဲ့ဒါတွေက story narrative အဲ့တော့တရားထိုင်တဲ့ mindfulness ရှိတယ်ဆိုရင်ねဒီ information ကိုယူတဲ့နေရာမှာသူကအပေါ်ထပ်ပြီးတော့မဆောင်ဘူး top up မလုပ်ဘူးဒါက top up လုပ်တယ် top up မလုပ်နိုင်ဘက်နောက်ကြတယ်အဲ့ဒီပုံမှာအကောင်းဆုံး judge မလုပ်သေးဘူးမလုပ်သေးဘူးအဲ့ဒီလိုမလုပ်ဘူးဆိုရင်ね compassion center ဆိုတာကရုဏာအခြေခံတဲ့နောက်ရဲ့ insular ဆိုတဲ့နေရာက activate ဖြစ်ဖို့အတွက်အခွင့်အလမ်းပိုများတယ်တကယ်လို့ဒီနေရာက activate ဖြစ်ပြီဆိုရင်ဒီနေရာကသေးသွားတယ်တကယ်လို့ဒီနေရာ activate ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဒီနေရာကသေးသွားတယ်အဲ့နှစ်ခုမတူဘူးအလုံးလုံးကမတူဘူးအဲ့ဒါကတခုပေါ့နော်ပြောတာနောက်တစ်ခုထပ်ကြည့်မယ်နောက်တစ်ခုထပ်ကြည့်မယ် message ကတော့တူတူပါပဲဒီသုံးခုရှိတဲ့ဟာတူတူပဲဒါတော့ဒီကြည့်ပြီးတဲ့ဟာ Oxford ထည့်လို့ပါဝင်လေထွက်လေကိုတိလိုက်တာနဲ့လေစိတ်ကမငြိမ်တာတော့မငြိမ်တာလည်းမငြိမ်ဘူးဆိုတော့တိလိုက်တယ်စိတ်ထဲမှာ difficult emotion တွေဖြစ်နေဆိုတော့ရှိနေဖြစ်နေတာကိုတိလိုက်တယ်အဲ့တိနေဆိုရင်အဲ့ဘက်ကိုသွားဖို့အနေထားနည်းသွားပြီ narrative aspect ဘက်ကိုသွားဖို့နေတယ်ဆိုတော့ top up တယ်မလို့အဲ့လိုမဲ့ဆို compassion center အဲ့ကို activate သွားပြီးတော့လုပ် compassion center လို့တဲ့လူကတခြားလူတွေရဲ့အတွေ့အကြုံကိုသူတို့က connected ရှိတယ်တဲ့ဒီနည်းမျိုးပြောမှာကိုချင်းစာဆက်ရှိတယ် narrative ကြတော့ကိုယ့်ကိုယ် limit လုပ်လိုက်တာဒီလူကငါမကြိုက်ဘူးထင်တယ်ဆိုအဲ့လိုလုပ်ရထားတယ်အဲ့လိုဘာပဲကောင်းတာလုပ်လို့ you're not prepared to see မမြင်တော့အဲ့ဒါမျိုးဖြစ်တယ်ပြတယ် The science of mindfulness. So the science behind mindfulness is really down to something called neuroplasticity. Now neuroplasticity means that the brain is plastic and that means it can change over time. So we know that if we repeat certain things over and over again, we get new habits of mind, we get new wirings of the brain. And it is possible to effectively rewire your brain, so to change the way it's made up by the things that you practice and by the habits that you form. What we see through mindfulness meditation, so research from Harvard University, the results of an 8-week course, is you get an increase in something called grey matter in the hippocampus. Now this is the place where you get learning and memory, where you get self-awareness and also where you get compassion. So you can build up these things yourself through these kind of practices. You also get a dampening down of something called the amygdala, the part of the brain that releases adrenaline and cortisol. And this gets smaller through the course of an 8-week mindfulness course and also becomes less active. So when this part of the brain releases the stress response, it's less intense. But also, it returns to normal conditions more quickly. So everybody experiences stress, it's just a normal part of life. But it does mean that we can return to how we should be after that more quickly. The research around the MBCT course, so mindfulness-based cognitive therapy, shows that relapse rates into depression are halved when people are doing an 8-week course. So this is with people who have 3 or more episodes of depression. And also, it is at least as effective as antidepressants. So this is a really big deal because it means that people can effectively work on themselves to improve their mental health. Now
နောက်တစ်ခုမကြည့်ခင်မှာပုံပုံတူတူလေး neuroplasticity ဆိုတာဒါနှစ်ပေါင်း20-30ပဲရှိသေးတယ်ဒီ theory ရတာအရင်တော့လူတွေသိတာကအသက်ကြီးလာပြီဆိုရင်အုံနောက်ကလောမပြောင်းတော့မပြောင်းနေမကောက်ကြီးထွားဖို့လည်းမရှိတော့ shrink ဖြစ်ဖို့ပဲရှိတယ်အဲ့ဟာမမှန်ပါဘူး neuroplasticity it can be changed it's changeable changeability ပြောင်းလဲနိုင်တယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးပါဠိလိုဘယ်လိုခေါ်လဲလက်မြောက်အောင်တည်ရတယ်ဘုံဘုံပြောရင် shock ဖြစ်မှာဆိုလို့ပြောင်းလဲနိုင်တယ်ဆိုတော့အနိစ္စတယ်အနိစ္စလူအများစုသိအနိစ္စဆိုရင်သိပြီကိုယ့်ရဲ့ဒီအနိစ္စဆိုတဲ့ theory ကိုလေအနိစ္စဆိုတဲ့သဘောတရားကိုနားလည်တဲ့နေရာမှာကိုယ့်ကို limit လုပ်ထားတယ်သတင်းစာရဲ့နောက်ဆုံး page မှာပဲသွားကြည့်တာလေအနိစ္စရောက်ပြီအုံနောက်ကခဏတော့ကလေးလေးအားစားခွင့်ထဲမှာကလေးမလေးတရားကိုသွားပြီးတော့ကြိုက်တယ်အဲ့ကလေးလေးအုံနောက်ပြောင်းနိုင်မှာမပြောင်းနိုင်ဘူးဆိုရင်ဒီကလေးလေးကဒီတိုင်းဖြစ်အသက်လုံးခွဲစိတ်ကူးတဲ့အခါကျတော့ဒီကလေးကအစိုးရနေပြီးအကောင်းပြောင်းလဲတယ်ဒါလည်းအနိစ္စပဲအနိစ္စပြောင်းလဲဆိုတဲ့နေရာမှာအစိုးရနေပြီးအကောင်းကိုလည်းအများကြီးပြောင်းလဲနိုင်တယ်အကောင်းနေပြီးတော့လည်းပဲအဆိုးကိုပြောင်းလဲနိုင်တယ် it depends largely on our choice ကိုယ့်ရဲ့ choice ထဲမှာမူတည်တယ်တိုင်းပြည်အုပ်ချုပ်လူတွေ choice leader တွေနဲ့ပဲဒီက leader တွေ choice individual choice ဒါတွေပုံမှာမူတည်တာဒီပုံမှာမူတည်အဲ့တော့ neuroplasticity ဆိုတာကအုံနောက်ရဲ့ဒီ old brain နောက်မှာရှိတဲ့ old brain amygdala အဲ့ဒီဟာကိုနေ့တိုင်းကိုအားပေးရင်နေ့တိုင်းဘူပင်စရာတွေလိုက်ပြီးတော့တွေးတယ်ဘူပင်စရာလိုက်ပြီးတော့တွေးဒီထဲမှာဟိုဟာတွေchemical တွေတိတ်များတယ်ထင်တယ်နည်းဖူလိုက်တယ်နောက်ပြီးတော့ဒီရေထဲမှာဒီရေကလည်းတန့်လားမသိဘူးအကုန်လုံးရှောက်တွေဒီနေ့ရုံးမှာရှိလူတွေကဆိုငါအကြောင်းဘာမှပြောနေကြလည်းမသိဘူးရှောက်တွေအဲ့လိုလုပ်ရင်တဲ့ဒီ worry center ဖြစ်တဲ့ fear center ဖြစ်တဲ့ amygdala ကိုက gym လုပ်ပေးနေတာ exercise လုပ်ပေးနေတာအားကောင်းတဲ့သူ့ muscle ကို boost လုပ်ပေးနေတာသူ control လုပ်မဲ့ insular center အဲ့ဒါကျတော့ဟိုဒီတိုင်းပဲပြစ်ထားတယ် that's your choice အဲ့လိုမလုပ်ပဲနဲ့ကိုမကောင်းပြောလူထောင်မှာအဲ့လူတွေငါတော့ကြိုးစားတာနားမလဲဘူးငါမှကောင်းတာလည်းရှိတယ်ဆိုးတာလည်းရှိတယ်သူတို့လည်းဒီတိုင်းပဲဒါမှဟိုချွင်းချက်ကိုပဲကြည့်တဲ့အခါကျတော့သူတို့လည်းပဲစိတ်ဆင်းရဲတယ်ငါလည်းနေရခဲ့တယ်ကိုလည်းတနာလည်းသူတို့လည်းတနာလိုက်အဲ့လိုဆိုရင် impact ကနည်းသွားတယ်အဲ့ကြတော့ insular ကို exercise လုပ်နေတာ exercise လုပ်နေအဲ့လိုပြောင်းလဲနိုင်တယ်တဲ့အကောင်းအုံနောက်နေပြီးတော့အဆိုးအုံနောက်ဘက်ကိုပြောင်းနိုင်တယ်အဆိုးအုံနောက်နေပြီးတော့အကောင်းအုံနောက်ဘက်ကိုပြောင်းနိုင်တယ်အဲ့ဒါကို neuroplasticity လို့ပြောတယ် this is a very good news မြတ်စွာဘုရားကတော့ဝိပရိနာမဓမ္မောဆိုပြီးတော့ပါဠိလိုပြောတယ်ဝိပရိနာမဆိုတာကပြောင်းလဲတာဓမ္မဆိုတာသဘောတရားပြောင်းလဲတဲ့သဘောတရားရှိတယ်အဲ့ဒီပြောင်းလဲတဲ့သဘောတရားကိုကိုယ်ကမဆန့်ကျင်ပဲနဲ့သူ့အတိုင်းကိုလက်ခံပြီးတော့အဲ့ဒီပြောင်းလဲတဲ့သဘောတရားနဲ့လိုက်နေရင်လောကနဲ့ရမဖြစ်တော့ဘူးဗုဒ္ဓကဒါပြီးခဲ့တဲ့နှစ်2006ကဲနောက်တစ်ခုထပ်ကြည့်မယ် attention, didn't it? Sirens and flashing lights are patterns expressly designed to make it very, very difficult for those parts of the brain that process sight and sound to ignore. And I added something else. And that was the unexpected. At least I
hope you weren't expecting sirens and flashing lights just because I walked on stage. And that makes it pretty obvious to see why the brain pays attention to that kind of signal, to that kind of input, and especially to the unexpected. When you have a shadow where one shouldn't be, a sudden sound, breath of air on the back of your neck, your name, Dan, coming up from a bubble of noise. It could mean danger or opportunity. And at this point you're probably thinking, why is she asking us to pay attention to attention? And that's because there's nearly 50 years of working with individuals and organisations to help them change, develop, learn, do what they want to do. Attention is simply the most important factor I've come across. And of course it's not attention by itself, it's attention together with practice and with passion. And the practice is not mechanistic practice. It's intense, deep, dedicated, hard-working, try, fail, try again, improve, do it again, one step forward, two steps back, do it again, that kind of practice. And in order to do that, you need the kind of motivation that comes out of passion. Up until about the middle of the last century, scientists believed that the adult brain wasn't plastic. It didn't change very much. Of course, it changed a bit, but the big changes happened in infancy, from the womb to about 3 years old, and in adolescence up until about the end of the teen years. And after that, well, it was a bit of a plateau, or all down there from here, all downhill. I'm very glad to be able to tell you today that that is simply not true. The adult brain changes significantly with every input that comes in. But the point is how to change it in a direction you want to go in, and sustainably and significantly. How do you change a bad habit? How do you acquire a good one? How do you become better at a particular skill? And how does all that work? Well, it's our emotions on a spectrum from fear to trust and love that act as labelling machines. They say, this is good, this is bad, and oh, hang on a moment, that potentiator, the alt bit. And it is that attention, whether it's bottom up, coming in from outside, the environment or our inner environment, our body, or top down, coming from where we put it, that is how we direct our attention. And of course, fear attracts attention more than anything else. And again, obviously, because you want to get away, you want to survive. But the other labels attract attention too. And Darwin said, hardly any faculty is more important to the intellectual progress of man than attention, as when a cat crouches by a hole waiting to spring on its prey. Some people say attention is like a conductor, orchestrating a number of neural networks to fire at a level and intensity that takes an input from the subconscious to the conscious and enables the brain to work on it. Well, that has an implication. And the implication is that attention appears to be the mechanism through which the brain focuses its resources. Now that is the most important thing I'm going to say to you today, so I'll say it again. Attention is the mechanism through which the brain focuses resources on something. And that means if you can direct your attention, you are directing where your brain puts its greatest resources. How good is that? And why should that matter?
It matters because the brain is highly resource intensive, and as a result, it's a very competitive environment. Different parts of the brain compete for processing power in order to do things. And the resources aren't infinite. So that processing power, to be able to direct it, is absolutely phenomenal. That power of attention was first discovered by the great Michael Mesenic in his lab doing some experiments with owl monkeys. They looked at the brain of owl monkeys before and after the experiment, where they were tapping a lever with one finger for a reward of a fruit pellet. And after that experiment, that part of the brain that controlled the finger had literally acquired more territory, more neurons were devoted to finger pressing. But the interesting bit comes when they changed the experiment, and instead of the reward coming as a result of the finger pressing on the lever, it came as a result of a sound coming through earphones. And guess what? It wasn't a part of the brain that controlled the finger, it was a part of the brain that controlled hearing, that grew. And there's another example much closer to home. There are no windows in this room, but if there were, you could look out and see plenty of London black cabs. And the brains of London black cab drivers have a greater right posterior hippocampus. And that was published by Eleanor Maguire and her team from UCL in 2006 to great acclaim. But there were some questions, like, is it because they're cab drivers that the right posterior hippocampus is bigger? Or is it that people with that kind of configuration in the brain choose that kind of career? So they looked at bus drivers' brains, and they found the same differential. Taxi black cab drivers' brains were significantly larger in that part. And then they did something else. They looked at London black cab drivers' brains after retirement. And the right posterior hippocampus had begun to shrink already 3 months later. Use it or lose it, literally. What happens, in addition to territorial expansion, is that communication between neurons increases in efficiency. There's simply more neurotransmitters. The more certain neurons communicate between themselves and the brain and the body in patterns on a regular basis. So the more you practice, the easier that communication becomes, the more regular it becomes, the more reliable it becomes. And not just more neurotransmitters, increased sensitivity in the reception. And that's not all. More synapses are created because more dendrites grow along an axon when neurons communicate regularly, when they fire regularly together in response to the same signal. That's called learning. And even that's not all. Regular firing of a neuron causes the axon to be wrapped round more thickly by the myelin sheath, which acts as the black rubber coating on the old copper wire. It protects the signal from leakage and it sends it down the axon more quickly. So you have increased territorial growth, increased synaptic efficiency, speed and regularity, and that underlies just the most fantastic things. Creativity, as we were hearing, learning, development, change, skill acquisition, the ability to swim like a fish and win an Olympic gold medal, the ability to lose a bad habit by disciplining yourself, to practice not going to the fridge immediately on coming home from work, the ability to be an expert driver, not necessarily a Formula One driver, but the kind of driver that is so good and so expert and so knowledgeable, by
by the time you've got home from work, you can't remember how you got there. And that helps the brain conserve energy. Of course, you cannot really be Michael Phelps unless you're shaped like Michael Phelps. But you can be a gold medal winner, world champion, and Olympian, starting rowing at 18, and having the passion to practice and improve and get there, in spite of holding down a full-time job, like my son did, who's here today, for which I'm very grateful. And both that top-down and bottom-up attention is what changes our brain. But it's the top-down stuff, it's the stuff you direct that will change your brain in order to achieve the results you want. And you've heard the 10,000-hour rule. Yeah, you have to practice for 10,000 hours. But after this, you will know different. It's not enough. If you practice automatically without paying attention, it won't work. So what have you got? How do I practice paying attention, you might ask? Well, meditation, believe it or not, is one of the best ways of practicing focusing your attention, because that's what it's about. Focus your attention. When you get distracted, focus it again. When you get distracted, focus it again. And that's pretty hard work in itself. What else can you do? Well, you have goal setting. Articulating goals, whether they're long, medium, or short term, is very good for helping to focus your attention. And what's more, achieving a goal, having that little tick, gives you a boost of feel-good chemicals like a win does. And that helps increase your motivation as well. And another thing that helps you develop your attention and your motivation is being in flow. And that means actively looking for stretch activities, things that are beyond your current capabilities, but not outside your potential. Pushing yourself and trying and failing. How many people have seen this? Well, I'm not letting any cats out of the bag then. This is simply, for me, the best example of one of the downsides of paying attention. The bonus of paying attention is if you pay attention to something, you actively take attention away from other stuff, like emails or a pneumatic drill outside your window. You literally don't see or hear that, because that's not where your attention is. How many of you saw the gorilla? That's very good. I didn't. I'm one of the 52% of the people who would have gone to court and sworn on whatever that there was no gorilla. And just think about that in terms of how you behave at work. How often do you simply not hear or see someone? And what message that sends? I've been working with some really exceptional people, some great leaders. And what I've noticed throughout my career is they have two characteristics. One is they are absolutely laser-like in focusing their attention. The other is they switch that attention when they have to. Because the downside, the double-edged sword of attention, is missing stuff when you're paying attention elsewhere. And that is due, being able to switch your attention at will is also a skill you can practice. And you practice it by becoming expert enough to spot signals like an oil price that's going down when it shouldn't, by knowing how to balance your gut instinct with your brain, by being open, genuinely open, starvingly open, for ideas and thoughts and attitudes from other people. And that's what I found in truly great leaders, that openness, that willingness to pay attention
to something that isn't theirs, to something that challenges them, is just absolutely amazing. And it too is a skill that you can practice. So, I'm going to give you some advice, because what I've done is I've actually given you something that's very, very hard to do. Paying attention is tough. Practicing is tough. You know, not everyone can do it. Not everyone wants to do it. Not everyone wants to achieve greatness or expertise, or even a skill, or even get rid of a bad habit. But I've also taken away quite a few excuses. So my advice is, start by finding your passion, because that's going to make the rest easy, or easier. Practice paying attention, and practice, practice, practice. Thank you very much. အခုတရားထိုင်ဖို့အချိန်ရောက်ပြီtheory နေနဲ့ဗုဒ္ဓတရားတော်တွေနဲ့ရော science တွေနဲ့ရောဒါကိုယ်အတွက်ကောင်းတယ်လူတိုင်းအတွက်ကိုယ် environment အတွက်ကောင်းတယ်ဆိုတာဒါဘာမှပြောစရာမရှိဘူးအခုဒီမနက်ပိုင်းကိုဘုန်းကအခြေခံသတိပဋ္ဌာန်ယုံမှာလက်အသုံးပြုနိုင်တယ်ကားပေါ်မှာလည်းအသုံးပြုနေအိမ်မှာလည်းအသုံးပြုနိုင်တယ်9မိနစ်7မိနစ်လောက်နဲ့လုပ်နိုင်တယ်အဲ့အခြေခံသတိပဋ္ဌာန်နဲ့သင်ပေးမယ်တရားထိုင်ပူပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်လည်းရှိတယ်ထွက်လေဝင်လေနာသီဖျားမှာကြည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းရှိတယ်ဖောင်းတဲ့ပဲနဲ့ကြည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းရှိတယ်နှစ်ခုစလုံးအလုပ်ဖြစ်တယ်ထွက်လေဝင်လေရှူရှာတဲ့ခါမှာလည်းပဲပြင်းပြင်းရှူတာရှိတယ်ဖြည်းဖြည်းရှူတာရှိတယ်နှစ်ခုစလုံးအလုပ်ဖြစ်တယ်အခုဟာကဝင်လေထွက်လေကိုကြည်တာဘာလို့ကြည်တာတော့ဆို is attention training attentionကိုတတိလို့ခေါ်တယ် attention training ကိုဘာဝနာလို့ခေါ်တယ် attention training တရားထိုင်တဲ့ meditation ကို the art of attention လို့ခေါ်တယ် the art of attention ဒီမနေ့ပြောတာတော့ art ကတိတ်မပါဘူး science တွေပဲပါ the science of attention as the art and science of attention ပဲဆိုပါတော့အဓိကပြောချင်တာကတော့အဓိကသတိထားမှာကစိတ်က fight and flight လုပ်သလားဆိုတာဒါလေးပဲမကြိုက်ဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီမကြိုက်တဲ့ဟာနဲ့သွားရံဖြစ်တာဒီလိုမဖြစ်သင့်ဘူးဆိုပြီးတော့လေအဲ့ဒါသွားပြီးတော့ရံဖြစ်တာကားကြက်နေပြီကားကြက်တယ်ကိုဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးကားမကြက်သင့်ဘူးဆိုပြီးတော့အဲ့အချိန်မှာသွားတွေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဘာဖြစ်တာတော့ကိုယ့် energy ပဲပို့ကုန်အဲ့အချိန်မှာကားကြက်နေတာဟိုတကယ်လို့ဒီကားကြက်နေတာငါလည်းဒုက္ခရောက်တခြားလူလည်းဒုက္ခရောက်တယ်ဒီဒုက္ခနဲ့ဘယ်လိုလုပ်မှာတော့အဲ့လိုတွေးနေကရုဏာဖြစ်သွားရောအဲ့အချိန်မှာအသုံးပြုတဲ့ energy ကတိတ်မသုံးမနဲ့ကိုသူကအကောင်းဘက်ကိုသွားတာအဲ့ဒါကျတော့ fight လုပ်တာမဟုတ် fight လုပ်ရဲဆိုတာကဒေါသဖြစ်တာကိုပြောတာဒေါသဆို frustration နဲ့ဒေါသပဲ irritation နဲ့ဒေါသပဲ short temper အကုန်လုံးဒေါသတွေကြီးပဲ destructive emotion ဖြစ်လာတာကိုပြောတာဒါကြောင့်ကိုယ့်ရဲ့ရင်ထဲမှာကိုယ့်နှလုံးသားထဲမှာနည်းနည်းတင်းကျပ်လာပြီဆိုရင် emotion ဖြစ်တယ်ကိုသိဘေးကလူတွေကိုလည်းပဲကြည့်ပြီးတော့အစိတ်ထဲမှာနည်းနည်း irritable ဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်ဒါသိပြီ subconsciously you're fighting with the experience မသိစိတ်ထဲနဲ့ subconscious mind ထဲနေပြီးတော့ fighting လုပ်နေတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဝင်နေထွက်လေကြည့်တဲ့အခါမှာဘာတွေးမှာတော့ဆိုစိတ်လွင့်အောင်တွေးမယ်လွင့်တဲ့စိတ်ကိုသွားပြီးတော့ရံမဖြစ်နဲ့
account အစိုးသွားပြီးတော့မဝေဖန်နဲ့စိတ်လွင့်တာမကောင်းငါမလုပ်နိုင်ဘူးလို့ပြောရင် narrative center ကိုရောက်သွားပြီ။ဟောစိတ်လွင့်နေတယ်စိတ်လွင့်တဲ့အချိန်မှာစိတ်မတည်ငြိမ်ဘူးဒီလောက်လေးပဲသိလိုက်ရင်အဲ့ဒါက fact ပဲ။ဘာမှအကောင်းဆွေးမဝေဖန်ဘူး you are not being judgmental not being judgmental ဒါကြောင့်စိတ်လွင့်နေဆိုရင်လွင့်နေတယ်လို့သိလိုက်ပါ။အော်စိတ်လွင့်သွားပြီ auto mind automatic mind auto mind ဖြစ်နေပြီဒါ auto mind လို့ခေါ်တယ် auto mind ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့တစ်ခါအလိုလျောက်သွားပြီးတော့ react လုပ်နေတယ်မကြိုက်ဘူးမကြိုက်တဲ့စိတ်သူ့အလိုဖြစ်လာမကြိုက်ဘူးဆိုရင်မကြိုက်တဲ့စိတ်ဖြစ်သွားပြီမကြိုက်တဲ့စိတ်ဒါမကြိုက်တဲ့စိတ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဟာလေးကိုခံစားပေးလိုက်မကြိုက်တဲ့စိတ်လေးကိုခံစားပေးတယ်အဲ့ဒေါသလေးကိုခံစားပေးတယ်အဲ့ဒေါသကိုလည်းပဲအကောင်းအဆိုးမဝေဖန်နဲ့ဒီဒေါသမကောင်းမဖြစ်သေးဘူးငါတရားထိုင်နေတာတရားစခန်းလေးဝင်ဖူးတယ်နောက်စားလည်းအများကြီးဖတ်ဖူးတယ်ဆိုပြီးတော့ကိုယ့်ကိုအဲ့လိုသွားပြီး judge မလုပ်ပါနဲ့အဒီမှာဒေါသဖြစ်နေဒေါသဆိုရင်ဒီလိုပါလားအဲ့ဒါလေးကို you should be experiencing that mindfully အဲ့ဒေါသလေးကိုခံစားပေးပါတတိလေးနဲ့ခံစားပေးအဲ့လိုခံစားပေးမှအဲ့ဒေါသကြောင့်တည်နံပါတ်1ကစိတ်လွင့်နေနံပါတ်2ကတော့ကြာထိုင်နေဆိုရင်ညောင်းတတ်တယ်ညောင်းနေဆိုရင်ဒါစိတ်ကသူ့အတူ fight လုပ်တတ်တယ်မဟုတ်နေပဲထွက်ပြေးတတ်တယ် flight လုပ်တတ်တယ်အဲဒါမို့ sensation ရှိတဲ့နေရာကိုသတိလေးပို့ပြီးတော့ဒီမှာနာကျင်နေတယ်ဒီမှာညောင်းနေတယ်အဲ့ဟာလေးကိုလက်ခံလိုက်လက်ခံပြီးရင်ဝင်လေထွက်လေစီပြန်လာဘုံမှန်သုံးရတော့ register release return register ဆိုတာကညောင်းနေဆိုအဲ့ညောင်းတာလေးကို register လုပ်လိုက်တယ်မှတ်တယ်ခေါ်တယ် acknowledge လုပ်တာ accept လုပ်တာ register လုပ်တာပြီးရင်သူ့ကို release လုပ်လိုက်သူ့မှတ်မိထားလိုက် return ပဲပြန်သွားမှာမို့ထွက်လေဝင်လေကိုပြန်သွားထွက်လေဝင်လေကို center အနေနဲ့သုံးမယ်နော် central focus အနေနဲ့သုံးပြုမယ်ထွက်လေဝင်လေကို central focus အနေနဲ့သုံးပြုပြီးတော့ central focus အနေနဲ့သုံးပြုပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့တခြားအတွေ့အကြုံတွေwandering mind ဖြစ်မယ်ဒီ pain ဖြစ်မယ်sleepiness ဖြစ်မယ် emotion ဖြစ်မယ်အဲ့ဟာတွေကို naming လုပ်လိုက် naming ဆိုတာသူ့ကိုနာမည်ပေးစိတ်လွင့်နေတယ်စိတ်လွင့်နေတယ်စိတ်အဲ့ဒီမှာငါထက်တဲ့အချင်းလေးပြောင်းတယ်စိတ်လွင့်နေတယ်စိတ်လွင့်တာဒီလိုပါလားပြီးရင်ဝင်နေထွက်လေပြန်လာညောင်းတယ်ဆိုတော့ဒီလိုပါလားပြင်ထွက်လေပြန်လာ6မိနစ်တရားထိုင်မယ်နော်ကလာတောင်းတော့when they slow and deep breathing when they go deep you can count your breathing slow and gentle breathing in count 1 2 3 breathing out 3 2 1 one by ရွေ့ရှားတာလေးကိုရွေ့ရှားသည့်အထိဝင်လေထွက်လေရှုနိုင်တော့ပိုကောင်းပါတယ် If you can feel your belly moving that's even better breathing in count 1 2 3 breathing out 3 2 1
than chale so in chale do I atan ko attention pay like ba being atan chale tan chale kama atan ko machai do say shi dala shi yin I say le ko le pe ati ma pyu pay like ba register lo ba reaction တွေဖြစ်သွားတယ်မချတဲ့စိတ်တွေဖြစ်သွားတယ် ဝင်လေထွက်လေစူးစမ်းပြီးတော့ attention ပေးပါ attention များများပေးလေသူမဆက်ဖို့ကောင်းလာလိမ့်ပါပဲသူနဲ့ပတ်သက်တဲ့အုံနောက်ပိုင်းဆိုင်ရာ insulin ကလည်းပို့ပြီးတော့အားကောင်းလာလိမ့်မယ်စူးစမ်းပြီးတော့ဝင်လေထွက်လေကိုကြည့်ပေးပါဖြစ်ပေါ်လာတဲ့စိတ်ပြန်လည်မှုတွေဝေဒနာတွေအတွေ့တွေသူတို့ကိုလည်းပဲရံမဖြစ်ပဲနဲ့လက်ခံလိုက်ပါ develop some acceptance လက်ခံပါ
Twili Dini Toli Ngati Tapa Twili Ngali Toliအချိန်စီပါပြီမျက်လုံးဖွင့်လို့ရပါပြီနေ့လည်စာတွေနားလောက်မယ်နော်ကောင်းပါပြီနေ့ကဘယ်နှနာရီစားလဲနေ့က